Border amchaio kwrak naimwthang thepajak phano phaimani thakya Bangladesh hani borokrok. Koktisal aichugo haino hai Madhupur police ni yago manjakha khoroknwi Bangladeshi, borokni mung Farzana Akhtar tei Arifa Begum. Bangladesh haktorni hapang baimani yagulo aroni minority bosongni borokrokni sakao khlaijakmani chopropmung. Abo hai kheno salbrumno sokchai rwjago Hindu bosongni lukurokni nok huk tei mondir nok. Aboni bagwi Bangladesh ha yakarwi India hao haphainani bagwi salbrumno border amchaio kuthumlaijak Bangladesh haktorni kwbangma lukurok. Patimung yagulo India Bangladesh border amchaio thepajakha kwrak naimwthang bahini tei BSF. Phiyaba salbrumno BSF tei police ni mwrwkmungno yasima phunugwi hasteo phai tongo phatar hani bororok. Abono twi swkangni simino BSF jawanrokni sakao achaijak dal bidal kok silchamung. Aboni bisingo cha sal horo Dharmanagar thanani Ananda Bazar amchaio khoroknwi Bangladeshino arrest khlaimani logi logi koktisal aichugo haino hai Madhupur police ni yago manjakha khoroknwi Bangladeshi. Borokni mung Farzana Akhtar tei Arifa Begum. Police ni swngphurni mungo borok sakha dalarokni yak romwi border baswi Tripura hasteo sokphaikha hwnwi. আটক করার পরে আমরা একটা case registration করি, মধুপুর PS case number 18/2024। তো এই মূলে আগামীকালকে আমরা দুজন মহিলা যারা অ্যারেস্ট হয়েছেন তাদেরকে মাননীয় আদালতে ফরওয়ার্ড করা হবে। উইদাউট ভ্যালিড ডকুমেন্টসে তারা ইন্ডিয়াতে এন্ট্রি করেছে। তাদের বাড়ি, একজনের নাম হচ্ছে ফারজানা আক্তার, বাড়ি কাশিমপুর, বাংলাদেশ, আরেকজনের হচ্ছে আরিফা বেগম, বাড়ি বনগাঁও, বাংলাদেশ। Phiyaba border amchaio aswk kwrak naimwthang thepajak phano tamoni phaimani thakliya Bangladesh hani bororok. Abono twi kwrwi keboni thani kaisa phirokmung. Bureau Report, Chini Khorang.